Jack Alexandre la simu no kontra desizaun Ministériu Públiku ne'ebé arkiva keixa charter ilegál envolve husi kompañia Fly Timor, Malindo Air no Aero Dili. Deklarasaun ne'e hato'o liuhusi konferénsia imprensa iha Fatuhada, Dili, sábadu loron 11 fulan Maiu tinan ne'e. Diretór kompañia Narpov Ateita, Jack Alexandre, kontra desizaun Ministériu Públiku tanba arkiva tiha kazu alugar charter aviaun iha tinan 2021, fulan Abríl, ne'ebé envolve husi Fly Timor, Malindo Airlines no Aero Dili. No kazu ne'e Ministériu Públiku arkiva la iha notifikasaun ruma. Atu hatene informasaun klaru liután, tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Jadi liuhusi konferénsia ida-ne'e, ami hakarak kontra desizaun injustu ne'ebé hasai husi Ministériu Públiku, halo arkivamentu ba keixa ne'ebé ke ami halo kontra ajénsia aluga de aviaun, ou kompañia ne'ebé aluga aviaun, envolve Fly Timor, Malindo Airlines, no mós Aero Dili. Tanba objetivu husi keixa ne'e, nia objetivu atu hakarak to'o iha tribunál tuir lei artigu 118.1, hatete katak tribunál maka órgaun soberania no kompeténsia atu halo justisa ba nia povu. Iha razaun fundamentál ne'ebé ke Ministériu Públiku hasai maka, primeiru, tanba kompañia Timor seidauk eziste, bazeia ba despaxu ne'ebé ke, konkluzaun ne'ebé ke hasai katak, dehan momentu ne'ebá kompañia Fly Timor la eziste. Bainhira mak kontaktu ami. Ne'e primeiru. I segundu, dehan sistema finansiál administrativu entre parte rua mak la loos. I ikusliu, statement ne'ebá mós hakerek dehan katak wainhira charter aviaun atu mai Kuala Lumpur Dili, la'ós atu tula pasajeiru sai husi Dili ba liur. Inbound, outbound. Ne'ebé nia iha inbound de'it. La'ós tula pasajeiru sai. Oke. Atu responde ba justifikasaun ne'ebé ke hato'o husi Ministériu Públiku, ha'u hakarak hato'o atualiza saida mak ami halo tiha ona durante ne'e, no saida mak ami hakarak. No prosesu ne'e atu la'o to'o iha ne'ebé. Oke, primeiru, hanesan kompañia ida, ami konsege rezolve problema ne'ebé ke durante ami hasoru ho pasajeirus. Sira-nia ezijénsia, saida mak sira lakon, kompañia konsege devolve fila hotu. I até agora la iha problema ida ho pasajeirus ho ami. I tuir fali mai, esforsu ne'ebé ke ami halo durante ne'e, ami hakarak atu la'o tuir lei, tanba ne'e mak ami hato'o keixa iha Ministériu Públiku. Tuirmai ha'u hakarak esplika uitoan kronolojia badak, oinsá mak akontesimentu entre ami ho Fly Timor, oinsá mak kontratu ne'e akontese, tanba saida mak servisu ne'e akontese. Ha'u hanoin ita-boot sira asiste polémika ida-ne'e iha tinan tolu liubá la sala, ita-boot sira asiste, no ami kontinua hakarak atu halo klarifikasaun ba públiku katak iha buat ruma ke la loos iha nasaun ida-ne'e. Tanba justifikasaun dehan kompañia Timor, Fly Timor seidauk eziste ne'e, ha'u hanoin la loos. Tanba iha momentu ne'ebá, nia kronolojia hanesan ne'e. Por causa do COVID-19, ita hotu hatene, governu hapara aviaun komersiál no autoriza mak charter flight iha momentu ne'ebá. Entaun, Iha tempu hanesan mós tanba iha duni charter airlines balu, husi Aero Atlantic, no mós iha kompañia charter Christine ne'ebé ke charter Citilink, ho presu ne'ebé karun, hahú husi 2.000, 800, 1.400, 1.800, ne'ebé presu ne'ebé karun, entaun ami hanesan ajénsia de viajen, entaun ami koko oinsá atu hetan bilhete ne'ebé ke baratu uitoan. Entaun, iha tempu ne'ebá ha'u konsege hasoru malu ho ajénsia balu ne'ebé ke iha Timor eziste tiha ona, hanesan Citilink mós, hanesan mós Air Timor, ita konsege hasoru, maibé tanba sira oferese presu ne'ebé mós karun, entaun ita la konsege. Entaun, iha publikasaun ida ne'ebé ke fó sai husi irmaun Pedro, nia hato'o ba dirije ba deputadu sira Parlamentu atu katak nia bele solusiona presu de bilhete. Entaun, tanba ho ha'u-nia ho situasaun ida-ne'e, entaun ita buka dalan bele hasoru took Señór Pedro, imi hatene, ema ne'ebé ke dala ruma ko'alia barak iha média kona-ba aviaun. Entaun ita bele buka solusaun, ita bele hasoru malu ho señór. Entaun, iha to'o ne'ebá ita hasoru malu, nia aseita duni, bainhira ha'u kontaktu, ita hasoru malu oinsá atu bele ko'alia charter aviaun. I primeiru mak ita ko'alia kona-ba lisensa de viajen, lisensa de charter aviaun, oke, halo operasaun iha Timor ne'e oinsá. I ami hasoru duni iha Igreja Motael ne'e kotuk, iha restaurante ida, depois ami ko'alia kona-ba lala'ok, oinsá atu charter aviaun sira-ne'e, no mós ko'alia kona-ba presu de bilhete aviaun sira-ne'e. Entaun, Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.